dan putihku. Kita bikin slime yang warna putih dulu ya. Pertama kita tambahkan air dulu yuk. Wah, kebanyakan guys. Tapi kurang. Sekarang kita tambahkan sabun. Lalu diaduk-aduk. Jadi dah. Slime warna putihku sudah jadi guys. Nih, sekarang kita bikin slime warna merah. Pertama kita kasih air. Lalu kita aduk-aduk. Lalu kita tambahkan sabun. Sedikit demi sedikit guys. Lagi. Slime merah putihku sudah jadi guys. Hampir aja. Pertama kita tata bendera warna putihnya guys. Sekarang yang warna merah. Pulat. Sudah jadi guys. Slime bendera merah putihku sudah jadi. Kita coba angkat yuk. Jangan lupa subscribe.